Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Konsèy vié moun, fo ékouté zot ki di la vérité. Fé out ti zafèr, apré ou va kozé. Big up, té pou fé dantèl, la zamé arivé. Gard out ti sekré, kan ou sra pré, ou va kozé. Mé si lé zafèr lé pa sir, fé pa la bou avan la pli. Atann, atann, pa de sra sir. La fé la bou. Na moun déza aswar, donk. Ah, ah. Fé fré, in, kan mèm, in. Fé fré. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Eh ben la, nou dé Céline, nou antrinn asiz in ti pé la, la ousa i fé lémision de kuizine dabitid. Hein, hein. Ben oui, é la, nou pou réfléshi. Parske zot i réfléshi. Ah oui, nou i ariv, in, kan mèm, i ariv, i ariv. Ben, le tan d'in repo é nou réfléshi. Voilà. Bon, réfléshi pa tro parske moin la pèr kan zot i réfléshi. Ben oui, parske apré, défoi, i pé sortir de bone shoz konm de movèz shoz, in. Voilà, voilà. Alor, nou pou réfléshi in afèr, mi di Céline, ben, konm se soir, nou na in ti pé de moun la, nou invité. Pa tro de moun, in, in ti kota de moun ke Céline la invité. Donk, mi di Céline, kosa ou gingn fé kui, kosa ou voudré fé kui pou nou aswar, kosa ou vé ke nou gout in ti kou, kosa ou la anvi de fé dékouv anou. Hein. Ben, mi lès Céline dir azot, alor. Ki shanj in pé de labitid, mé anfin, pa tro. Ah, nou di Céline oubien nou di Madame Gaby ? Ah non, Céline, in, arèt, arèt, arèt. Madame Gaby la, ah non, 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 Céline, in, sa, non, fo arété. Pétèt ke défoi, mi pé apèl la ou Joël Lamonge osi. Ah non, non, non. Parske Joël Lamonge, i marsh tousèl, lé zot i di, moin, i marsh tousèl. Eh ben oui, ben, i vien, la pou donn manzé kabri. Ou la lès ali donn manzé kabri, ou la li fé la kuizine. Ben voilà, voilà, voilà. La fé shakinn son koté zordi. Shakinn son koté. Voilà, bon, i vien talèr, talèr. Oui. Alor, kosa ou sa fé alor ? Ben, mi sa fé azot pétèt in ti briani. In ti briani a mon fason, in. Atansion, in. Moin lé pa spésialis, in. Mi fé in ti briani a mon manièr amoin. Mintnan, shakinn, voilà, mi fé koman moin mi fé mon briani amoin. É pi apré, na diféran fason de fèr lé briani. Na dé briani de diféran péi, anfin, plito de l'Inde, mé de l'Inde du Nord, de l'Inde du Sud, de la Thaïlande, de partou, de Maurice. Shakinn i fé zot manièr. Ouais, ouais. É amoin, mi fé mon manièr amoin. Dakor. Voilà. É sé in briani koi, poulé, krevèt, Ah non, non, pa poulé, parske moin, mi manz pa de viann, donk ma fé o krevèt. O krevèt. O krevèt, alor. Mé i pé fèr o poulé, i pé fèr o por, i pé fèr a sak i vé, in. Ah bon ? Mé moin, o poison osi. Mé moin, ma fé krevèt, konmsa tout le moun va manzé krevèt é pi na pa de problèm. Dakor, alor. Ben, lé bon, alor. Voilà. Hein ? Bon, ben, bon, mé zot i réfléshi ankor, koi ankor la ? Ben, la, nou pou réfléshi ankor ke i fé fré, i fo alim dofé la, i flanb pa, dofé la pou boukané. Voilà, sé sa, gard in pé. Ah ben, azot osi, lès amoin alim dofé, apré di amoin konmsa, trap kaméra, vien kozé. Ah, bon, alé souf in pé dési fé la, non, mé inkièt pa, i fo in, koman i apèl, in gondol, gondol la, apré, konm dan tan lontan la, le gondol la, pou souf dedan la. Non, boutangol. Ah, tangol, sé pa tangol. Ou tangol. Banna la parl de sa la dernièr foi. Ah, nou apèl sa gondol, nou. Ah bon ? Momon té kré di gondol, trap gondol. Ah bon ? Ben oui. Ben, anou mont anou in ti kou. Pran le gondol a Venise osi. Ouais. Voilà, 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 sé sa. La chanson, hein. Sé pétèt sa. Bon, eh, zot i réfléshi pa, oubien sinon... Non, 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 la, tout de suite. Lé bon, la. Ben la, tout de suite, la, nou sa mont azot kosa Céline li mèt dan son briani, li va nou mont in ti pé tout lé zépis. É pi, pétèt néna demoun sa arivé, na... Mé bon, parske fénoir fine arivé, hein. Ben oui. Lé bon. Lé bon. Trèn pa, alor. Nou mont azot. Oui, alon. Alé, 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 alon nou. É ben voilà, zot tout lé la. Ouais, ben voilà, mi prézant aou lékip, hein, ke va donn amoin in kou d'min. La, nana ma bèl-sèr, Marlène. Marlène, nana ma nièce. Bonsoir, Marlène. Bonsoir. Ou lé bien ? Oui, sa va. Hein, kèl landroi ou sort, ou ? Saint-Benoît. Sort Saint-Benoît ? Hein, sa la pli i tonm laba la ? Oui. Bonpé. Hein, dakor alor. Apré, kisa nou néna ? Apré, néna Safi. Alor, ma nièce osi, alor. Alor, ben, kosa sa ti flèr la, ou la arivé, ou la kas flèr dan le zardin ? Non. Pa ti kas flèr dan le zardin ? Non, pa parti. Hein, ou lé bien abiyé an indienne, ou la, zordi ? Yes. Hein, regard la mèm, mèm madam zindien dési out rob. Hein, é sa, sé in rob pou fé soiré briani, sa, non ? Ben, voilà. Ah, ou osi fé soiré briani ? Hein ? Non, sé spésial. Ah bon, spésial, alor. É kisa sa gran marmay la ? Sa, sé ki ? Koman ou apèl ? Lucas. Lucas ? Ben, Lucas, ou manz briani ? Défoi, pa toultan. Mé bon, alor, ma alé oir in ti kou, ti mamzèl la. Oh, sé ki lo ti mamzèl ? Comment tu t'appelles ? Kanani. Comment ? Kanani. Kanani. Ah, tu es très belle avec tes fleurs. Kaliani. Kaliani. Dakor, alor. Ok. Bon, ben, mi rovien avèk Céline, alor. Avèk out briani. Kosa la ariv aou, Céline ? Ah, Céline la grip, sé fatigé konm tout la. Parske livèr la fine arivé. Ah, non, non, semèn la grip fatig amoin, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Non, mé la, sé la sézon, la. La, la grip, la deng, la tout, la. Ben, ouais. Alor, fé pa tro atansion. Bon, lo sèl zafèr, donn pa nou. Non, mi donn pa, moin, mi gard pou moin, mé ou koné, la di dan la vi, yèm, fo partazé, sé vré. Mé na dé shoz, vo myé gardé. Pa tro koté Céline, la maladi. Ah, non, la fine pasé, la semèn, la semèn. Donk la périod de transmision lé pasé. La fini, la fini, la. Mé koman ou koné Parske sa, ou la vi koman li lé jalou, la ? Sérieux osi, jis ant nou, alor ke sé out métié. Oui. Koman ou koné ke la périod la fine pasé ? Ah, mi koné pa, moin. Onètman, eh, ou koné pa, donk, mèm si mon métié. Eh, non, mé néna périod d'inkubasion, apré ou néna le maladi, é apré ou néna lapré-maladi, apré ou trèn in pé avèk, soi ou rotonm malad, soi ou géri. Voilà. É ben, nou pa Bondié, hein, ben, moin, mi lé konm tout le monn, hein, mi soign, mé mi tonm malad osi. Non, é donk la périod lé pa tro bon, sé dan la périod d'inkubasion. D'inkubasion. Sé la ou atrap, voilà, voilà, ou atrap plis. Fo pa tous dan la figir de moun, fo pa di bon. Mé sa lé dan lèr, tout le monn i atrap la grip, nou lé an ivèr. Ben oui, hein, lé normal, on va dir. Na dé moustik, na la deng, na tout. Lé bon, alor. Bon, avèk zot lékip de shok, ben, eh, a parkour la, hein. É koman ou apèl, non ? Koman ou di ankor ? Lucas. Lucas, ben la ou lé tousèl avèk tout sa madam la. Fé kui manzé la. Koman sa fé la ? Sa zoué, oui. Sa zoué, oui. Alor, kosa nou na dedan ? Alor, Céline, prézant anou in ti kou bann zépis, ousa mèt dedan. Bon, alor, lé zépis ke mi sa mèt dedan. Kan mèm, pran mé linèt, parske ou koné, moin, moin lé in pé biglèz, hein. Hein, mèm le soir, bezoin linèt. Ah oui, la bezoin linèt, hein. Ouais. Kan i vièyi, lé konmsa, hein. Voilà. Bon, nou na dé tomat, hein. Oui. Dabor, nou na dé tomat, dé zoignon, anfin, zinzanm, oui, zoignon, oui, lay, apré, nou na pomdetèr dosou laba, non ? Apré, nou na dé pomdetèr osi, pomdetèr osi. Nou na in brinzèl, oui, nou na dé ti poi ke nou la lès o konzélatèr. Dakor. É sa, sé pou fé la salad. La salad. Sa osi pou fé la salad, oui, margoz avèk in salad konkonm. Oui. Épi, ben, lé zoignon vèr, konm dabitid, lé zoignon vèr, kotomili, hein, frèsh, voilà. É pi la mant, la mant, voilà. La mant lé obligatoir, sa, dan in briani ? Pa oblizé, pa oblizé. Mi mèt pa bokou, moin, hein, mi mèt zis pou di, pa, dé, troi fèy, hein, mi mèt pa in gran kantité, hein. Mé bon, voilà. Lé pa oblizé, sé pa in obligasion, hein. Dakor. Épi la, mi oi, ou na in bon pé zépis, ben oui, la. Mi na in bon pé zépis ke mi donn pa tro le non, hein, voilà. Sé pa grav. É la, mi na dé zépis indien, mi na dot zépis indien osi, parèy. Donk, mi na ankor dot kalité, mi na ankor dot kalité indien. Mé an fin de kont, mon sekré, sé ke mi mélanz plizièr zépis. Ouais, ouais. Mi pran pa sèl zépis, mi mélanz plizièr. Dakor. Donk la, isi, ou nana la kardamom, kardamom, oui. Ou nana osi in ot mélanz zépis, hein, spésial briani. La, ou nana de la kanèl. É la osi, ou nana dot, voilà, dé zépis parèy. Ouais, ouais. Spésial briani. Donk, ou mélanz, voilà, sé éksprè pou, ou mélanz, épi apré, bon, apré, ou fé in ti pé ot sos, shakinn i fé sa manièr, koi, voilà. Dakor, voilà, hein. Bon, é apré, na krevèt, parske... Apré, na lé krevèt, bien sir. Na lé krevèt ke nou sa nétoiyé, na lé krevèt ke nou sa nétoiyé, hein. Voilà. Donk, zordi, sé briani o krevèt. O krevèt. O krevèt. Hein, ben, lé bon, alor. Hein, apré, i fo de luil osi, ma vi k'ou la pran de luil. Ma pran de luil osi. Ben, ou na tout sak i fo, la. Ouais, voilà, voilà, de luil osi, hein, la pran de luil é tout. Céline, konm sèrtin pèrsone, ben, li lé ékipé, hein, li ariv avèk son poilon, son tout. Tout li ariv avèk. Tout. Mi di ali, ben, sé bon, isi, na tomat, lay, zinzanm, na tout, machin, de luil. Ouais. La amenn son ri, son luil, son poilon, son marmit, la amenn tout. Konmsi sa kaz, koi. Bon, ben, bon, ben, lé konm son kaz. Ben voilà, sé pou sa, avèk labitid, ben, ou amenn tout. Voilà. Hein ? Bon. Lé bon. Ben, i rès pli k'a... Mé oki out rob, ou, parske gèt la bann la, koman lé abiyé, ah, moin, bien an indièn é tout sa. Ali. Ah, ben, Ali, sé... Ou vé mi sa trap la mièn, mi mèt la, out gran rob long la. La Ou vé mi mèt inn ? Parske si mi mèt inn la, ou rokoné pi moin. Non, mé la, ou fé pa dan mon dékor, la. Ah bon ? Ben oui. On diré une Européenne parmi in paké bann Zindien. Ben. Aïe, aïe, aïe. Ben ouais, ou fé tash. Non, mé mèt in poin sur le fron, apré, sa ira. Ben, mi néna omoin i fé in pé zindien. Ma mèt in instan. Mé la, pou linstan, sé mon vié linz pou travay, parske moin, mi lé pa tro abitié travay avèk linz ke mi mèt dési moin pou bouzé. Ah bon ? Non, la, sé la, konmsa, mi gingn si in pé la min dedan. Ah bon, apré, talèr, ou la mèt linz pou shanzé, tousa ? Non, non, mon pantalon, mi gard, mé mi mèt zis in ot, sé tou. Voilà. Konmsa, moin lé trankil, ouais. Bon, ben, kan Céline va mèt le sien talèr, ma mèt la mienne talèr. Voilà. Parske amoin, mi na in pé labitid in pé, hein, ou koné konm bann vié moun dan tan lontan, i ésuiy la min avèk la min, i kas pa la tèt. Ah bon, bien sir, i kas pa la tèt, i pran rob. Épi, mi san amoin zéné de fé la kuizine kan moin néna in bon linz dési moin. Moin, mi gingn pa fé la kuizine avèk linz, lé trik, mèm lé bag, tousa, mi sa tiré, moin, sa. Ah bon, dakor, alor. Mi gingn pa, mi gingn pa. Bin, lé bon. Bon, bin, nou lès azot alor, hein ? Oui. Lé bon ? Lé bon. Ok, alon komansé. Alé. Aïe, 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 aïe. Ah, oté. Ah bin oui, sa, mésyé Malboro, sa. Alias, alias Tikok. Ouais, mé kosa li fé avèk tousa la ? Koman i lé ? Koman i va ? Bien la, koman i lé ? Bien ou mèm ? Ah bin, i fé plézir. Mé kosa sa ? Oh, mèrsi. Lé fanm i gingn aswar, eskiz-amoin, hein. Lé annuiyan, la. Lé annuiyan, la. Lé bien zoli, sé koi, in ti lorkidé ? Ali la doné zavoka. Ah, bin, lé super. Sa i apèl Di mèrsi, madam, hein. Zygocactus. Zygocactus ? Oui. Ah ouais. É bin, lé zoli. A lonb, bien arozé. Bien arozé, a lonb. Bin, lo flèr i tonm, i sort tout suit. Ah bon ? Bin. Zygocactus. In zygocactus. In zygo, atansion, fé sa o four, fé in zigo, ouais. Ah ouais, la, fo fé atansion kan i koz. Lé shien, lo fèy i manz pa. Non, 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 non. Bon, la, rasir-amoin, lo fèy. Sa lé bien. Bin, bienvenue alor, hein. Bin, ok, mèrsi. Madam Gaby. Alor, koman sa va ? Ah, osi, madam Gaby. In ti kado pou toi. Ah, bin, mèrsi, sé zanti, lé zoli. Koman i apèl sa ? In zygocactus. In zygocactus. Oui, sa, i tien bien, lé pa bezoin bonpé dolo. Na plizièr koulèr, sa, mi kroi, hein ? Plizièr koulèr. Parske mi oi demoun, défoi, konm sa va oir bann pasian la, na plin koulèr, lé zoli. Voilà. Bin, mèrsi bokou. Mé ki lot moitié ? Ah, mon lot moitié, sa di in gro mo, la. La pran shomin, la parti donn manzé kabri. La di, bon, débrouy aou, mi vien an invité, moin, talèr. Ah, li vien. Ékout, oui, li vien. Ah, sinon, koman, sa, la, la. Zamé. Donk, fanm i komann lo zom. Bien sir, mé zamé la vi sa, Jean-Claude, la vi koman, fanm i komann. Li la parti donn manzé kabri, apré li rovien. Mé atansion, kabri i manz sa. Ah, bin, débrouy aou. Parske li té devé ariv bonèr, li té an répétision zordi. Bon, li ariv tar, hein, fo konprann, hein. Ah, li travay. Voilà, voilà. Bon. Alor, alé. Nou konpran ali. Nou konpran ali, li va ni talèr. Li va ni apré. Omoin, an atandan, nou fé kékshoz, hein. Lé bon. On mèt sa. Alor la, donk, ou komans par pliss lo bann lay, alor. Bann lay. Oui. Donk, la préparasion lé long kan mèm, non ? Ah, trè, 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 trè. Hein ? Donk, sé pou sa nou la komans in ti pé pli bonèr, alor. Voilà, voilà, voilà. É la, aou lé avèk lé, ou pliss lé pomdetèr. Atansion, koup out min, koup plis lé pomdetèr, hein ? Hein, di ali, momon, hein ? Parske, ah, ou sé tomat. Mé akoz ou koup tomat avèk in ti kouto konmsa la ? Mé la, parske la, lé tro gro lo kouto la, ou la vi sa ? Fé koi de moun ? Gard grosèr kouto la. Lo tomat noré pèr avèk lo kouto konmsa. Lo pov ti tomat, koi. Kouto madam. Bin voilà. Ah, nou sé dé ti kouto, voilà. Kouto lo zong, kouto madam. Nou fé pa pèr lé zépis, sinon bann zépis nora pèr. Ébin. É zot la vi pandan lo tan ke nou koz la, la, koman mon fé la pran ? Ah, sa sé bien. Ou la vi ali la, hein ? Sa sé in fé, pa bezoin koz avèk li sa, hein ? Non, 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 li sa tousèl, li. Bin, lé bien, hein ? Ah oui, la, lé parti la. Voilà. Non, non, mé konm Alba, li alim de fé konmsa. Lé konmsa, bin. Avèk kanf. Bin. Avèk kanf. Avèk kanf, bin. Avèk kanf. Hein ? Bin voilà, mé la bien, non ? Ah, moin, mi gingn pa, moin, mi tir lo gran kantité la po, moin, pa sa. À l'envers. Voilà. Ah, lé pa vré, na sa osi. Apré, sa fé Gabriel lé an retar, alor. Répétision, répétision. Sa vé pa moin ki mèt brinzèl dan briani osi, ah, ou mèt sak ou vé, hein, lé zépis, hein. Ou pé mèt lé zépis, lé légim osi, ouais, ouais, voilà, i fé dé légim, ouais. Ah, dakor, alor. Mèt sak ou vé. Apré, i lav, hein. Nou mèt konmsa, apré nou lav, hein. Mé bon. Ouais. Konmsa, koup konmsa. Ou vé sa ? Ou yèm pa travay avèk in gro kouto konmsa. Ou koné la kuizine la, ma di aou in afèr, sé konm le jardinaz. Ou koné, lé strésan. Ou koné pa si kan ou fé le jardin, out tèt sa va loin, mé la kuizine lé parèy. Ah bon ? Ah oui, ou voyaz, ou lé la. Sé pou sa k'ou zoué dan la tèr toultan, oh. Ah, mé voilà. Non, mé déstrès, ouais, voilà, voilà, voilà. Déstrès, i détan. Eh, Ti Kok doi konèt. Oui, ah, ou zoué dan la tèr, oh. Ah, moin, bon. Mé ou lé pa strésé pou otan. Mé gard la min la, té, sa i oi, sa la min i mèt dan la tèr, gard lo zong la, vni konm pat bèf. Non, mé la tèr la, sé linspirasion. Ah bon ? É sirtou kan mi travay la, la ou amoin soulié dan pié, fé lintérésan, fé zoli. Hein. Mé touzour avèk in bon jardinié, i travay souvan pié ni. Travay pié ni. Parske i fo nou lé an kontak avèk le sol pou nou gingn lé né. Ouais, mé na zépine, na galé. Ah non, sa mi mont o talon la, la, sa in tubeless, sa, mon frèr. Ou na in tubeless ? Ah, sa lé pli bandé ke Michelin Pirelli, sa, sa. Ah bon ? Non, mé kan ou travay la tèr, lo pié lé ni la. Hein. Lénèrzi du sol i mont an o, épi ou rant dan la zénitid dirèkteman, la. Ah bon. Vréman, linspirasion, i fo. Ah, dakor. É la kuizine, donk, lé parèy, alor ? Voilà, la kuizine lé parèy. Lé konm lé fanm, lé fanm osi i inspir anou, atansion. Ah bon ? Ah, mé nout moitié, sé koi ? Sé nout madam. Ah bon ? Sé li i zèr nout momon. Ah bon ? Sé li ki inspir anou. Ah. Sé li. Atansion, koz in pé pou Céline laba, parske ali, konmsa li di, li, kan i gingn pi la, hein, donk divors pa fé pou lé shien. Ah oui. Ah. É la, Gabi i fé lo zong, i di fanm komann pa lo zong, mé li la gingn, non, di, i drès ali, sèt la. Ah, ou la, ou pas, parske Gabi lé pa la. Atann, na talèr kan li va arivé. Hein ? Non, kan talèr li ariv, nou di pa sak nou la di. Ah, li koné. Kan li va gard télé, li koné, li, alor. Hein ? Lé bon, alor. Li koné, li. Sa, sé la mant, hein ? La mant. É ou ash la mant konmsa dan la min ? Ouais, la min, oui. Avan, lavé poin bio, apré, sé in afèr, konm la na bio. Ah bon ? Avan, ou fé a la min, lé shoz, hein. Hein ? É banna na poin bio laba. Ma vi azot avèk in bio. Hein ? Hein, koman zot i di, zot, bio oubien i apèl bio oubien bio ? Bio. Bio, alor ? Oui, bio. Mé akoz banna i di bio ? In pé d'moun i di bio. Hein ? Parske néna in pé d'moun i apèl bio. Oui, sirman. Sirman, alor, hein ? É ou na touzour in ti kouto mèm, alor ? Ou pa trouv in kouto pli gran mèm, alor ? Non, mé mi préfèr lé ti kouto. Ou préfèr ti kouto ? Oui. Mé, ah, ou, vo mié marsh avèk in gro kouto k'in ti kouto, parske de soi, demoun a koté, ah, ou la, ti kouto la, la, ou gingn pa fé rien, hein ? Ah, pa si plézant, hein ? Oui, mi koné, plézant. Ah bon ? Ma abitié travay avèk ti kouto la mézon matant. Ah. Sé pou sa nou pran ti kouto. Ah bon, alor, dakor, alor. Banna la rienk di, tout sort ou, i di akoz. La di, sé koi zordi ? É sitrouy. Anou, Sin-Pol, nou di, tiens, aswar, nou manz avèk sitrouy. Ou ash kotomili osi, alor, apré, la. É sé, oui, sé sitrouy, oui. Anou, Sin-Pol, sé lo pi, Lé kréol la, li yèm, li razout son ti langaz. Mé apré, ou lé dir sitrouy, oubien dir sitrouy. Ou la vi kosa banna i koz laba, la ? Oubien sitrouy, ou antann zot la ? Oui, mi oi. Ou oi zot ? Oui, mi antann sak matant i di. Ou antann ? Oui. Ah. Mé arèt kozé, donk, koz pi, donk. Lav de ri. Oui. Ah, ou mèt de ri o fé zordi ? Bin, de Céline, Céline i mont amoin, li di amoin koman li fé son... Parske la pa bezoin mèt de ri, parske dan briani na de ri la déza, hein ? Bin, zistoman, sé lo ri pou lo briani. Ah, sé lo ri pou lo briani, alor, hein ? Voilà. É Céline, ou la di ke lo ri pou briani, sé in ri in pé spésial, non ? Ouais, sé du ri avèk in grin in pé pli lon. Bin, nou, pa bezoin ditou, voilà, sé... Ah. Ouais, voilà. Hein ? É sé kèl ri ke ou pran shé momon ? Ah, bin, ninport, du moman ke sé in ri, voilà, sé in lon grin. Voilà, avèk in lon grin, in pé spésial briani, ouais. Ah, dakor, alor. Hein, sé dé moun pou lav de ri ? Ah, bin, shakinn dan zot marmit, hein. Sé dé marmit. Sé dé marmit, hein, parske... É la, i fé sa dan otokuizèr, alor ? Voilà. Ah, mé poukosa ma alim do fé d'boi, moin ? Bin, do fé d'boi, talèr, pou fé kui lé krevèt, fé kui, ah, bon. Voilà, tousala. Dakor, alor. Plin de shoz a fèr. Ah. Alor la, ou mèt in ti pé de kanèl dedan, dan lo ri, in ti pé d'luil, in ti pé d'sèl, épi in ti pé de kardamom. Ouais. Mé ou fé vréman pa konm lé zot i fé, hein. Non, non, non. Lé diféran. Non, non, diféran. Parske mi mèt pa de yaourt, mi mèt pa lé koulèr, lé trik konmsa, tousa, mi mèt pa tousa, moin. Mi fé a ma manièr amoin, ouais. Anfin, la manièr ke moin mi yèm osi, hein, parske ma fé gouté pa mal de jan, bin la, zot i di amoin lé bien, zot i, o kontrèr, zot i atann ke toultan mi fé pou zot. Dakor. Donk sa vé dir lé bon. Bin oui. Déza la fine gouté. Ah, sé sir. Voilà, sé sa. La, ou mèt Dan le marmit a vapèr. Donk, ou lès ali kui konmsa. Voilà. Donk la, ou la pou nétoy le krevèt alor, in ? Dakor. Ou labitié fé la kuizine, ou ? Oui, shé moin, oui. Ah oui ? Shé ou, labitié fé kui manzé alor ? Oui, sé moin ki fé kui manzé pou lé zanfan. Ah bon ? É la fiy, la grann fiy a koté, i donn in kou d'min tanzantan ? Oui, i donn. I fé. Kan li la anvi. In. Ouais, mé sa, pou marmay koméla, sa, sé kan zot la anvi. Ouais, ouais. In ? La, ou mèt de luil dedan ? Mi mèt de luil dan lé dé poêlon, konmsa mi mèt in koté lé brinzèl, lot koté mi mèt, koman i apèl lot la ? Lé krevèt ? Pomdetèr. Ah non, krevèt apré. Krevèt apré, alor ? Tout sak lé krevèt, tousa, le kru, konm i di la. Apar sa. Apré, apar, alor. Ah, mélanz pa la. Parske sé trè, trè délika. Avèk Céline, i may pa. Ah non, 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 shak shoz, shak son afèr son koté. Lé bon, voilà, alor, OK. Nou suiv, in ? Nou suiv, nou suiv, nou suiv la. La, mi lès de luil bien shofé. Oui. Apré, mi larg le pomdetèr d'in koté, lot obèrjine d'in lot koté, voilà. Ah, banana. Mé ou la amenn, ah oui, la amenn mon gran kuiyèr, moin. Mé tout zafèr, li. La amenn tout, mi di, pa bezoin mi trap rien. Bon, moin, nou rogard bien. Fo bonn kuiyèr, parske bien souvan, ou koné, apré, nou konfon, lot sa va avèk sa, lot sa avèk sa. Nou rogard bien. Bon. Bon. Ou fé atansion. Bin, oblizé, sé... Ou la pa fé konm Malbar té fé lontan la ? Koi ? É té mèt in ti poin, la pintir rouz, ah, mi rokoné, moin. Vèr, dési out vésèl, tout, non ? Ou rokoné pa out zanfan, non, mé la, i mèt pa la viann. Ouais, mé pa bezoin mèt in tas vésèl, figir. Ou pa vésèl avèk lé zanfan, té. Ah, té, mon vésèl, tout domoun i koné son vésèl. Oui, mé in kuiyèr i rès in kuiyèr. Kan ou la fine abitié avèk out matérièl la, sa lé krazé in ti bout konmsa, ou koné sa lé ou. Ah bon ? Ah oui. Donk, ou mèt pa in ti tash rouz dési, voilà. Non, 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 non. Dési vèr osi, ou mèt pa in ti tash rouz. Non, non. Ou mèt... Ou zamé alé la kaz domoun, apré, dan in afèr pou boir, dan le vèr, in ti tash rouz. Oui, pétèt parske kan zot i prèt, néna domoun kan i prèt domoun, parske i prèt osi vèr. Bin, néna i prèt in pé vésèl, kan néna in pé féstin, lot i mank zasièt, i mank fourshèt, bin, i mèt dé ti tash pou rokonèt. Mé si tout domoun i mèt in tash rouz, koman i fé ? Bin, dan sé kondision, fo shakinn i mèt in tash, shakinn in koulèr, in. Ah bin ouais. Bin oui. Bin apré, ou trouv avèk bann vésèl avèk in paké la tash osi. Bin oui, agard dé ti kok. Kosa ou té fé yèr avèk le boutangol la ? Outangol. Anfin, mintnan, nou koné in nouvo non, nou, in. Outangol. Outangol. Mi sa oubli sa, moin. Bin, la vi sa ? Waouh. Sa i apèl in toutoun. Ah, voilà. In toutoun. Ah la la. Di anou, nou di toutoun. Ouais. Li isi di toutoun. Bonne année. Hein ? Ah, c'est toujours le chat amoureux avec le chien. Marsh bien sa, in ? Tout gramoun lontan lavé in komandan kuizine. Ouais. Sé i apèl aou le toutout. Bann Fransé néna inn parèy in akordéon, zot. Ah, piou, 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 la. Hein, la, sé pa in piou, piou, alor. Bin, anou apèl sa in toutout, nou, le méyèr. Dakor. Kalité La Rényon. É bon, alor. É si inn la ravaz, ou gingn in kou d'toutout, la, mé kroi amoin, hein. Konm di banna, li rèv son granmèr, hein. La, lé bon, la, luil lé sho, alor. Ouais, la, luil lé asé sho, la. Mi mèt, voilà. Mi fé pé par pé, parske, ou koné, fo i frit bien. Hein, fo i frit bien, sa, alor. Ah, oui, oui. Hein ? Ouais. Mi fé pé par pé, moin. Normalman, sa travay Gabi, sa. Ah bon ? Sa pa lé mienn, sa. Mé la, li lé pa la. Ah, bin voilà, voilà. Sé li fé frit, hein. Hein. De lot koté, brinzèl, alor, hein ? Oui. Brinzèl, sé in afèr, néna bonpé dolo dedan, sa, kan ou fé frit, ah oui, sé pou sa, la, li devien, li fé bonpé dolo, hein ? Ouais, sé pou sa, mi mèt apar. De fé la, on diré pa tro tro alé zordi, non ? Si, bin, sa va, sa va, sa va, ya. La, néna dé pèrsone pou alimant ali, konmsa. Ah, mé té bon, li, la kaz de fé an dé. Ah, bin voilà. Bin voilà. Hein ? Ti kaz de fé an dé, voilà, si ti ariv. La partazé. Bon, bin, lo krevèt la fine bien fé la, alor. Hein ? Oui. Prèsk fini la, hein ? É sa, sé krevèt ou kamaron, sa ? Kamaron, sa. Kamaron. Kamaron. Hein. Parske koméla, la, banna i di kamaron, mé néna in pé kamaron, ou trouv la, la grosèr in krevèt, hein ? É ou tir touzour lo ti zafèr o milié la, ou ? Oui, la trip. Hein. Mé néna in pé d'moun i manz sa avèk, koi. Ah, bin non. Ah, si. Ah, nou, non, nou. Ah, nou, non. I dépan dé pèrsone. Mé néna bann zorèy, kan i ariv isi, fé la kuizine, trap lo zafèr, mèt dedan. Lé zorèy, oui, manz ninport koi, mé anou, non, nou. Hein. Ah, zorèy manz ninport koi, anou, non. Zorèy, bin oui, anou, non, nou. Hein. Anou, nou lé in pé délika si lé kamaron, nou. Ah bon ? Ah, oui. Hein. I fo bien nétoiyé. Ah oui, parske si na la trip dedan, nou manz pa, nou. Ah. Sé pou sa, donk, ou tir le ti trip desi, si la tèt la, hein. Voilà. Ah, bin, ah, mé ouais, li. Sur la tête, sur le dos. Sur le dos. Ouais, sa mèm ma tant, sur le dos, sur la tête. Ah. Bon, bin, mé la, sa va kontinié nétoiyé, moin, alor, hein. Oui, sé bon, la, hein. Bon. Bin, voilà de fé. Voilà. Voilà de fé. Bin, mi té koné pa, moin té gingn lim de fé osi, alor. Ah, la pa bezoin èt malbar, hein. Ah, pa bezoin èt malbar. Non, mé kèlkepar, nou lé in pé malbar, mi kroi. Ouais, ou konpran ? Li lé toultan in pé malbaré, moin. Malbaré ? Ouais, mé moin, Malboro. Ah, ou Malboro. Malboro, malbaré, mé le malbar, lé ou ? Ah, bin, mi koné pa, moin. Ah, bin, èske malbar, non, ankor, konm la ? Eh, mé malbar, mélanz in pé isi, sa, non ? Mé tout La Rényon ki mélanzé, non ? Oui, kaf lé mélanzé, malbar lé mélanzé, yab lé mélanzé. Ah. Avan, i di avé yab shoushou, koméla, pi yab shoushou. Ah, yab shoushou, sé koi sa ? Ah, mé bann yab lé dan lé o, mé koméla, bin, lo kaf li mont dan lé o, li sa rod lo yab shoushou, mé kan i fé bann ti marmay. Ah. Eh bin, yab moitié shoushou, moitié kaf, la. Donk, lo vré, vré machin, la pi, alor, vré, non, vré, La Rényon, vré sous, la pi, la pi, la pi, la pi, la pi. Sa, parèy, nou lété zibrid, nou, hein. Ah. Mé avèk tout lé mélanz ke néna zordi, kèl zibrid nou lé ankor dedan, nou, la. Ah, bon. A in moman doné, nou koné pi, i di, ou lé fransé, ou lé kréol, ou lé koué, ou koné mèm pi in mèrd, nou. Ah bon ? Bin. Hein. Mé imazine dan 50 an, dan 100 an, kosa sera ? É tout sèt zénérasion-la mélanzé, métisé. Non, mé solman 50 an. Le blan nora pi, le noir nora pi, rien. Nora pi, nora pi, bin, mèm déza, zordi, la pi, la pi noir, la pi blan, voilà. Bin, mé solman lo métis, sé zoli, hein. Ouais. Ou konpran, lo kréol, la, i vé dir, nou, sé in bon ras kalité de moun, nou. Parske tout kroizman i fé anou avèk, zanfan lé zoli. Ah. Ou konpran, marmay lé zoli, lavnir lé zoli. É sé sa i fé nout sharm osi, ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. Épi dayèr, bin, nou sé lo koin tout demoun i vien oir anou, lé zorèy, lo malgash, lé zarab, lo shinoi. Mé gard amoin, mélanzé ladan, na malgash, na shinoi, na yab, na tout. Hein. Bin, té bien fé marmay konm moin, moin lé kontan, moin, mi èm bien. Bin oui. Hein. Lo mélanz épi, bin voilà, hein, mon ti, mon bann marmay osi, la, i a bien in mélanz, mon zanfan avèk in not batar kaf. Ah. Bin, i fé ke lo ti zanfan lé zoli, ou konpran ? Ah, bin, sa, é donk, nou lé parti pou in avnir métisé, nou, la, alor ? Nou lé déza dedan. Nou lé déza dedan. Nou lé déza dedan, nou lé déza dedan. Bin, solman, i fo pa tro mélanzé, tro mayé, tro blan, mi di, moin. Koman sa ? Konpran, bann, amoin, mi di kréol, tousa, i fo évité mayé tro avèk bann éropéèn, par égzanp. Ah, laba, lot koté. Bin, parske mi trouv banna avèk nout ras, i dégiz in pé. Ou konpran ? Ah bon ? Bin, mé par kont... Mé ou gingn anpèsh la natir fé, ou ? Non, i gingn pa anpéshé, mé, hein, pran in zanfan, in kréol èk in zorèy, marmay lé zoli, tout zanfan lé zoli, hein. Ouais. Ti konpran ? Mé pran in ti rényonèz, kroizé èk in shinoi, in kroizman, té, zanfan, koman i di, lo zié la, sé zoli, ti marmay, oté, ou gard sa, ou di, papa, gard sa, koman lé zoli. Sé sa lavnir, ou konpran ? Ah bon, alor. Bin, ouais, bon, bin, sé bon, alor. Malboro. Loséan Indien, ke. Bin voilà. Voilà, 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 voilà. Ok, bin. É an tou ka, bin, La Rényon, in big up pou zot, hein, zot i antann, mi koz La Rényon, mi èm La Rényon, mi mèt mon péi anlèr, moin lé fièr d'èt sak mi lé. Épi Loséan Indien, l'île Maurice, Madagascar, Seychelles, Rodrigues, é l'Inde, Thaïlande, tousala, bin, sa, sé péi mi èm, koi, ou konpran ? Ah bon. Voilà, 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 voilà. Bin, lé bon, alor. Bin. Ok. Bon, bin, nou gard in ti pé lo kuison. Alor, Céline, koman i lé lo kuison, la ? Le chef-d'œuvre de Céline. Lé bon, ya ? Chef-d'œuvre de Céline, alor. Le chef-d'œuvre de Céline. Tout, on a vu bien. Sa va, ya ? Ah oui. Lo fé, sa va bien osi, hein. Lo fé, sa va bien. Malboro, la, lo fé, la. Ah, ah. Ah, ah. Malboro avèk lot malbar, la. Avèk lot malbar, la. Non, malbar, la, alim de fé, Malboro, son pétrol, la, soir, la. Donk la, ou anlèv lo brinzèl. Voilà, ouais, ouais, mé anlèv lo brinzèl, lès pa tro brilé, hein. Voilà, ouais. Bien doré, ouais, bien doré. Voilà, é isi, sa rajout. Ouais, c'est pour ça, c'est quelque chose de très long. Ah oui. Faut prendre le temps, faire cuire chaque chose bien comme il faut. Ou va mont aou tout mé sekré kan mèm. Mi di, li étonn amoin, li étonn pa moin ditou, li. Ah, bin, Céline la di aou, li mont pa aou tout son sekré. Li mont pa tout sekré, alor. Non, fo pa. Hein, donk la, si ma bien konpri, ou la mèt dési tomat, in ti pé safran. Voilà, pou pa oublié. É konm lo tomat lé pa tro mir, mèt in ti pé de tomat konsantré. In ti pé tomat konsantré osi dedan, hein. Voilà, voilà. Voilà, hein. Apré, sa na tout lé zépis konm mi di aou, voilà. Malboro i vé pa di sekré, li, i vé pa di sekré. La, konm sa fé mon mélanz, la. Sa pa di aou kosa mi mèt dedan. Ah, moin, mi sa véyé, moin, mi sa louké, moin. Hein ? Ah, moin, mi koné, moin, mi film, moin. Hein ? Apré, domoun i di konmsa, ouais, zot la rat in étap, la rat in étap. Non, mé apré, bin, sera difisil parske si li na son bann zépis sekré la, sera difisil pou èt parèy. Mé bon, tout in mélanz. Il suffit de voir la couleur, ou trouv tout de suite sa i lé. Donn in ti zindis, hein. Voilà. Apré, sa va dan lé magazin indien, ou rogard spésial épis biryani. Tout zépis indien pou biryani, ou mélanz tout avèk, normalman, lé bon. Voilà. Apré, de la cardamome, voilà, sé tout. Tout épis biryani. Apré, ou mélanz, non, non. Tout lé dedan. An fèt, épis, sé masala, sé du masala. Mé nou, sé le curry. Masala, an indi, i vé dir mélanz. Zépis. Dakor. Mélanz. Donk, in masalé, sé in mélanz. In mélanz zépis, donk. In mélanz zépis, mé oui, sé in mélanz zépis, hein. Voilà. Ou la vi konmkoi mi parl indi tout, moin, hein. Voilà. Bin, dé ti kou an Inde laba, mintnan, talèr ma parl indi tout. Mé ouais, Malbar, té. Ouais, ah, bin, hein, Malboro, moin, mi fé ke répété. Sa la di amoin, mi koné pa. Moin, sé vré, hein. Mi di, hein, konmsa, hein. Non, si banna di anou, i doi èt vré. I doi èt vré, alor. I doi èt vré. Céline, obèrzine oubien brinzèl ou la mèt la ? Ah, obèrzine, brinzèl, tout lé mélanzé la. Céline, koman ou di, obèrzine ou brinzèl, ou di ? Ah, mi di brinzèl, hein. Ou di brinzèl. Ah, yèr soir, mon kamarad la apèl amoin. Non, konm lé La Rényon, sé brinzèl. Konm lé ayèr, sé obèrzine. Non, sé pa brinzèl, sé brinzèl. Brinzèl. Sé avèk in Z, alor ? Bin, in Z. Amoin, mi ékri brinzèl, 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 avèk in Z. Ah, bon, alor, dakor, alor, ok. Pou rekonèt la kalité La Rényon. Ah, ouais. Bon, la, mintnan ? Ouais. Alor la, i... Ah, la, de luil lé sho, la. La, i sa pli vit ke talèr, la. Ah, oui. Voilà le reste. Voilà le reste. Sa, dernié fourné, sa, non ? Dernié fourné, la. Dernié fourné, hein. Apré, lé bon. Ouais, voilà. É la, ou donn ali dézord, ou di, alé lavé. Oui, bin oui, i lav pa, i fé pa rien. I lav, bon, la, bann marmay konmsa, la, i fo donn azot in pé travay pou fé, non ? La pa ni zis pou asiz, alé, alé lavé bol la. Bin voilà. Matant di, alé fé, matant di, ékout pa moin. Lé pa fièr, regard ses beaux cheveux et tout, là. Ah, coiffé par Judith Laikin, attention. Kisa la koif aou ? Judith Laikin. Sé, ah, coiffeuse, hein ? La fille de monsieur Gaby Laikin, hein. Sé pou sa, talèr la, kan la arivé, mi demann, eh, té, sa sé in périk sa ou la mèt su tèt la, la. Parske mi koné lé shantèz malgash ki vien shé nou, tout banna na dé zoli périk, hein. É la, é sa sé vré mon shové. Oui, voilà. Hein ? É talèr, ou la vi, ma demann aou si ou mèt la bièr dedan, ou di amoin, mèt pa la bièr dan mon shové. Banna i mèt la bièr, fé gonf shové konmsa. Hein ? Ah bon ? Bin, hein, ah, bin, lé zoli vréman, hein. Hein, é défoi, ou fé dé ti très, dé ti trik konmsa, défoi ? Ah, non, non. Dé nat ? Non, non. La, lé an trin de, justement, la koupé. Hein, la koupé alor. Ou la vi kan i koz avèk ou la, sé matant i koz, hein. Donk, ou la pa le droi koup shové, ou la pa le droi fé rien. Sinon, i gingn bèz, non ? Non, sé pa sa. In ti pé. In ti pé, alor. Lé bon, alor. Kèl lékol ou sava, ou ? Moin, mi sa pa, moin. Ou sa pi ? Hein, lé bon, é kosa ou fé ? Bin, mi sa rant dan in lisé bientôt. Ah bon ? É ou sa aprann koi ? Infirmière libérale. Ah, ou suiv lé tras de matant, alor, hein ? Sé sa, hein ? Sé pa sa, sé sa, hein ? Mé pou èt infirmière, i fo fé dé grann zétid, hein ? Fo pas dé konkour. Voilà. Hein. Donk, ou sa pas konkour ? Oui, voilà. Mé bon, ou néna dé zanvi de soign demoun konmsa ? Oui. Lé bon, alor. Eh, ma di aou in afèr. Kan ou sa soign demoun, hein ? Kan ou ariv la kaz demoun la, fé atansion pou lé shien. Ah oui, ma fé atansion. Kèlkin la fé mord ali. Na kèlkin la fé mord ali, pou lontan, sa, par lé shien. Gard dé gran sékèl la, la, ou la gard dé sékèl ? Kan mèm la, hein. Regard la, la, in ti pé lé gro kro de shien kan mèm, hein, regard. Dé kro de shien, hein, kan mèm, hein. Ah oui, ouais, ouais, ouais. La, la, n'en parlons plus, hein. Isi, la, partou. Hein, hein. Donk, néna kan mèm dé risk, hein, d'èt infirmière, hein. Hein, mé ou fé in métié lé pli danzéré k'in faktèr, ou la, alor ? Ah oui. Bann faktèr i di konmsa, i fé mord azot toultan par lé shien, mé infirmière osi, i fé mord azot. Ah oui, la, la, vréman, si zordi moin la anvi, sé ke vréman, bin, le bon Dieu lété la, hein. Ah, dakor. É mintnan, kan ou sava la kaz demoun, fé atansion mintnan, la pèr, la pèr, la pèr, mi apèl, le moin ti shien ki ariv, mi komans dir, ah, atash zot shien. Ah, ou té vréman tromatizé, alor ? Trè, trè. Bin, moin la rotrouv amoin kan mèm avèk dé, troi voir kat shien, hein, kan mèm, alonzé par tèr, Ah bon ? Mé mi pansé ke mi sa mourir, hein, ma dernièr èr. Dayèr, mi atann touzour ke lasirans i ranbours amoin in pé. Ah, mésaz i pas la. Ah, mi pas azot in bon mésaz, hein, ke la pèrsone ke, zistoman, ke, hein. Kanal Austral lé fé pou sa, pou pas mésaz osi, tanzantan. Ben voilà, ma fèy pèrd la vi an tan k'infirmièr, alor, pétèt i fodré pétèt fèr in zès. Ouais, ben, lé bon, alor. Voilà. Ok, alor. Eh, vit, azot manz in kou d'briani. Ah. Eh, mé talèr, ouais, moin, néna in moun i vien la, sé ki se mésyé ? Ben, sé mon médsin trétan. É ou invit out médsin trétan manz out briani, sé in ami. É ou invit pa out moun i okip out asirans manz out briani. Ben, mi koné pa li parske sé pa mon asirans, sé lasirans de la pèrsone ki a le shien. Ah, dakor. Voilà, sé la pèrsone ki a le shien. Bon, mi koné pa zot, ouais, sé pou sa zot i ral dèrièr konmsa, mi pans, hein. Ah, dakor. Ou na dé bone relasion avèk out doktèr, out trétan ? Ah oui, sé in ami de longue date, sa fé bien 20 an. Ah bon ? É lé inportan d'èt bien avèk son doktèr, oui, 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 oui. Parske son doktèr, sé la pèrsone ki koné aou bien. Oui. Ben, défoi osi, sé bien konm sé pa bien, parske défoi ou soign pa ou bien, ou apèl pa li, ou lès in pé alé. Mé li, par kont, li koné ke si vréman mi apèl ali pou in afèr, sé ke vréman sa va pa. Eh, mé i di touzour ke sé dé doktèr de kanpagn, dé doktèr de proksimité, la, hein, sé dé doktèr ki abit dan lé pti kartié, dan lé pti vil. Mé dan lé grann vil, la pi doktèr konmsa, ke doktèr lé pli indistrializé. Ouais, ouais. Hein ? Li koné demoun, li, kan li koné larzan i ariv, anfin, mi di pa, voilà, voilà. Non, mé sé vré, lé doktèr de kartié, lé doktèr de, sé du social, on veut dire. Sé du social, vréman. Beaucoup de social, ouais. Sé avan tou, sé in konfidan prèsk avan d'èt in doktèr. Ah oui, oui, kan sa va pa, oui, sé kèlkin ke la koni amoin dan dé moman trè, trè ba. É donk, bon, ben, apré, au fur et à mesure, la rankont avèk Gaby é tou, donk néna u tout sa, koi. Ouais, ouais. É zénéralman, in doktèr, li koné aou, li koné out zanfan, voilà, li koné out pti zanfan, li koné out problèm, li koné tout lé traka ke ou nana, li koné lé o é lé ba ke ou travèrs, voilà, tout sa. Sé pou sa k'i fu in tan, prèsk tout lé mèr lété dé doktèr. Voilà, pétèt. Pétèt, pétèt. Lé vré, tout doktèr la pa été mèr. Non, pa tous kan mèm. Néna in pé lé avoka, néna in pé lé, mi sé pa moin, ot shoz. Mé voilà. Ah, di, ou film pa moin pré, hein. Lé bon, ou la nétoy out né ? Ma nétoy mon né, mé la, parske la di, isi, kan i vien isi, i nétoy le né, parske moin, mi rant dan le trou de né. Non, mé la fimé, la, la fimé, la fine rant dan le trou de né. Ah, lé bon. Bon, mé nou atann Gaby arivé, hein, kosa li la fé la ? É talèr kan li ariv la, donn ali son kozman, hein. Ah oui, mé sa domann ali si tout se tan la, li donn manzé le shien. Ben oui, parske li donn manzé lé kabri, tout sa. Voilà, ah non, hein. É la di amoin konmsa, li di, ékout, ou bien kozé, apré li ékri in morso vitman, li, hein. Ah oui, ah oui. Ah non, non, i vo myé pa, hein, i vo myé pa dir in afèr. Le moind ti shoz ke ou di, mon Dieu, lé kapté. I pas an mizik. Ah oui, lé kapté. Lé kapté. Vo myé pa dir. Bon, le moind ti kozman ou di an rigolan, plif. Li mèt sa par ékri. Ah oui, oui, oui. Gingn pa di rien. Fo tourn la lang sèt foi dan sa boush. Ah bon ? Non, mé sé kèlkin de bien kan mèm. Sé kèlkin de bien. Kèlkin de bien. Non, mi ratrap pa, non. Ah ben voilà. Quand on parle du loup, il y a des gens qui arrivent. Alor, arivé alor. Non, sé ki sa ? Ah. Mé sa, Néla la ariv avèk, non, sé pa li sa. Non, sé pa Gaby, non, sé Néla é Malboro. Sé Néla é Malboro laba, parti rod zépis dan le marshé laba. Ah bon. Donk la, ou kontinié touzour out fourné de pomdetèr in koté, brinzèl oubien obèrzine, sé selon de lot koté, hein. É in foi ke la fini, la, mi atak lé krevèt. Ou atak lé krevèt apré. Lé krevèt an dernié, alor ? An dernié. Parske sa va vit, lé krevèt. Sa va vit, lé krevèt, sa. Ah ouais. Ben voilà. Alor, hein. É la, laba, dan out ri lé déza dan le marmit avèk le... Lé parfimé, tout, kardamom, kanèl, tout, tout lé parfimé. Dakor, lé bon, hein. Ok, alor. Voilà, apré, mi fé le mélanz. Ben, lé bon. Gardé, la di, le zour Céline la fé in briani pou nou. Hein. Ben, nou va dir nouvèl. Bon, alor. Aswar, nou poura koz èk li. Mé bon, nou va koz èk li aswar, alor. Mé sé pa bon, sé gingn galon, hein. Voilà. Non, mé sé pa de sa fot, sa, sé normal. La divors la pa fé pou le shien, vréman, la. Le galon, sé moin. Le galon, sé moin. Non, Céline, eskiz amoin, moin lé pèrsuadé. Hein. Lamour la pou doné, moin anvi gouté ziska. Mé non, mé, hein ? De tout fason, la kuizine, ah, moin, mi èm bien, moin, kan i kui, parèy shinoi, mèm moin, sa, kan i kui, i trap, i anvoy dan la boush. Ah bon, mé koman sa se fé, la ? Di amoin in afèr, Malboro. Oui. Shinoi, hein ? Nout bann kamarad shinoi, hein, nou di pa sa parske shinoi, hein, mé la plipar dé shinoi ke mi koné, néna bonpé, hein, banna, shak foi i fé kui manzé, i manz, i manz, i manz, banna i grosi pa, hein. Oui, oui. Gard Malboro. Malboro, kosa ou néna, ou manz bien, ou ? Gard sa, mé mi manz konm in ti bèf, moin. Ou manz konm in ti bèf ? Ah, é mon papa lé mor, anfin, san déranz son am, le vié kouyon. Gramoun la lé mor, 65 an. Hein. Mi kroi, mé li té konmsa. Ah bon ? Ou voi, mé shinoi la, sé pa lé... Banna néna in vèr an plis ke nou, i manz tout zafèr. Mé nou doi avoir in vèr, i défann nou grandir, grosir. Ah bon, hein, hein. Mé é mèm dan mon fami, Ou la vi mon ti frèr, d'in kou, lé vni studio. Ouais. Le gars, lé trésé, sé travayèr. Ben. É, mé pourtan, tout i manz bien, é nou i yèm fé la fèt, nou manz, nou boi. Ou alor la, anou, pétèt lé konpréansib, nou la tèlman pa bien manzé kan nou té pti. Ouais. Pétèt zordi nou antrin manzé, nou pou konpans sa nou la fé. Ah, moin, mi di plito ke le monn lé inzis, moin. Akoz rienk azot. Poukoi pa moin, mi di, pé mavé se vèr la osi. Ah, moin, dépi mi manz in kou, mon vant i grosi. Mé é mi fé pa, é mi manz pa bokou, hein. Mé kour in pé. Mé fé légzèrsis. I fodré, i fodré, i fodré. Mé bon. Hein, mé alé travay in pé la tèr osi, pétèt, hein. Eh, travay la tèr, mon frèr. Sa, oui, parske moin la, kom travay la tèr la, sé kou d'piosh. Ah, moin, mi may pa ti grad, sé la pik, la piosh. Ouais. I rotourn. Dayèr, mi fé lagrikiltir biolozik. Lagrikiltir biolozik, i fo néna in sol de profondèr omoin 40, 50, labouré, rotourné pou pouvoir mèt de limis sou la tèr, é apré, néna la tèr i vien dési. Ah. Donk, kosa i fé, nou ravitay nout sol pou pli tar, si ou vé bien. Ouais. Parske kan ou mèt dé zèrb dedan, mé na kan mèm dé zèrb, par égzanp, nou donn dé, troi modèl, desmodium, trèf, tousa, lé ékselan, parske le trèf, a la baz, le trèf, sé in angré vèr. Le trèf ? Le trèf, ke le monn, zistoman, tout le monn i tié le trèf shé zot, mé le trèf, sé in super, super angré natirèl. Ah ouais. Épi, néna lot osi, néna moun, Plèn dé Kaf, néna bonpé sa. Sé, i trouv sa dan karo kann, mé tout plant i tié sa. Ah. I apèl le desmodium. Ah. Le desmodium, lé, koman dir, sé in éspès zèrb liliane in pé, ouais, domoun i arash, mé le desmodium osi, sé in angré vèr. Ah bon, alor. Sé dé plant azoté. Donk, ah, ou lé trè bio, la, ou fé bonpé de la kiltir bio, hein. Voilà, épi néna osi, Plèn dé Kaf, néna le kikouyou. Ben, sé in kikouyou, sé gazon. Sé in gazon, mé li nouri la tèr. Ah bon ? Li lé, ben, lé bon, alor. Kom mi di, néna dé plant, lé bénéfik, ke nou arash, ouais, lé bèt, lé koudon. An tou ka, aswar, Malboro, néna moun i nouri anou, hein, mi sava ali, moin. Ah, Céline, hein ? Ah oui. Ou lé toujour... Oula. Non, mé sa, sé zavoka, sa, zavoka i tonm isi. Tou lé soir, la, zavoka i tonm isi. Fé dézord si la tol laba. Donk, aswar, kan i sa dor atèr la, la, néna zavoka anlèr i tonm, é sheval par desou. I a manz zavoka. I a fé dézord, donk, di kou, pou dor isi, la, hein, fo vréman la kouraz. La, lé san lé bon, ya. Ouais. Donk, in ti instan, lé bon. Ouais, ouais. La, sé krevèt, hein ? Kamaron. Kamaron, sa, sé zoli, hein ? Ah ouais. Eh, kan Céline i di fé briani krevèt la, kamaron krevèt, koi. Ben, i donn pou manzé, krevèt, hein ? Hein, ah oui, la pa pou di ou sa va krié avèk èl, hein. La di, kan i di briani krevèt, krevèt. Ah bon ? Néna krevèt. Néna, hein ? Ben oui, mé la, eh, ou lé sir sé in briani krevèt, la, oubien sé in krevèt o briani ? Non, non, sé in briani krevèt. Sé in briani krevèt. Mésyé, nou sa pa manz plis krevèt ke le ri. Céline, lé sir ? Oui, mèt asé de ri. Mèrsi, Estelle, de la bonne remarque. Dan nou ta krevèt pou manzé, ou rann aou kont. La di aou briani krevèt. Alor, néna krevèt. Ben oui, mé krevèt, kan i fine fé frit konmsa, i vien pti, sa. Ouais, i vien pti. Ben, Céline i koné, li. Ouais. Ben. Koné mon afèr, koné son afèr, li, ah, ben. Koné son afèr. Ben. Sé pou batay pou manz dé krevèt osi, pa bon. Ben oui. É, ou la amenn karay tout alor ? Ah, ah, li amenn son kuiyèr, son karay, son marmit, son zépis, son manzé, son kari. Li amenn tout. Amenn tout ? Tout. Ah, ébin, gayar konmsa. Bon, ou rann aou kont ? Ou moin la prèv sèl pou fé apré. Ben, i sa lav tout osi, talèr la. Ah, di aou, avan li sort la, li mèt tout prop. Hein. Ah, ben sa, Céline, sa. Bon, ben, lé bon, alor. Kom di le patoi kréol, sé lonètté. Lonètté ? Lonètté kréol. Non, kréol i di lonètté, li. Lonètté, sé lonètté. Ben. Doi montré. Ben, mé la télé osi, nout télé osi lé nèt défoi. Ben oui, voilà. Ben, limaz lé nèt, hein. Malboro, nout limaz pa nèt. Ah, moin, Kanal Austral, Piment TV, mi ador, moin. Ouais. Ébin, ankor, mé mèm si défoi, mèm ti zimaz i dékone la, Jean-Claude Grondin la pa di sé Sin Jean. Grondin. Li apèl pa Sin Grondin. Hein. É Jean-Claude Grondin, sé in malbar, néna le san sou la po. Ben voilà. Li lé kom le spèktatèr, li rogard, mé ki fé pa lérèr. Épi apré, nou, tout zafèr, sé nou mèm ki fé. Voilà, sé sa. Voilà. Parske la, la poin dirèktèr, la poin, koman sa, nou sit pa de non, kom lézot radio, de télé. Hein. La, le gars, li lé kaziman prèsk tousèl pou asiré fé plézir anou. Ouais. Si la poin le droi a lérèr, ben, koman i fé ? Ah, ben, voilà. Sé le boug i fout rien, i fé pa d'érèr, lé gars. Voilà. Ou konpran ? É di banna ke mintnan, nou lé sur Zéop osi. Nou lé si Zéop, épi, Kanal 6, hein ? Kanal 6, épi mi kroi nou lé dézièm, troizièm, nou. Ah. Ah, troizièm. Troizièm. Troizièm shèn. Déza pou èt troizièm la, dan l'océan Indien, lé gars. Oui, parske an plis, nou lé sèlman sur in sipor, parske la médiamétri la, lé sèlman sur Kanal Austral é pa sur Piment TV. Non. Lé avèk in sipor, in bouké. Ouais. Kan ou rogard tout lézot la, in, zot i fé in médiamétri, mé sur tout lé bouké, zot i lé. Zot lé sur Canal Sat, zot lé sur la TNT, zot lé sur Parabol, zot lé sur Orange, SFR, Zeop, Only, SF, anfin, tout sa. Alor ke nou, avèk in bouké sèlman, nou lé troizièm. Nou lé troizièm. Mé bon. Ébin la, out kamaron fine bouyi, in. Ah, ah. É ou la vi koman li la rétrési. La, sé in kamarad, la. Voilà, sa, mé ou mèt pa la kantité, la. Ou manz dé kamaron. Bin voilà. La moitié de kamaron. Ah, ou tann di, in bon pin, in bon pin, in bon pin, la. Eh, ou di koi, in ti pé, sé, in. Ou la vi, in, mintnan. Ah ouais, sé vré, la, li lé in pé mèg, in. In ti pé mèg, in. Bin, sé koupé an dé. Voilà. Mé la, ou va romèt zoignon avèk, alor ? Bin oui. Ah ouais ? Ou sa pa fé in kari, la, non ? Oui. Ou sa fé in kari ? Oui. Ah bon ? Mi fé in kari krevèt, apré mi mélanz. Apré ou mélanz, alor ? Voilà, avèk tout lé zépis indien. Lé bon, la. Ah, dakor. Ou la vi, li fé in kari krevèt, apré li mélanz avèk lé zépis indien. Ah, bin, sé vré ke li fé pa parèy vréman ke banna i fé. Ah ouais, lé diféran. Lé diféran. Lé diféran. Koi i ariv aou la ? La lang i trayi. La lang, lé diféran, lé diféran. Ba oui. Ouais. Non, mé lé vré, lé pa parèy. Lé pa parèy. Mé sangara difé la, mé sé mèm sa, in. Ouais, sangara difé. Yèr soir, moin, mi rogard Sangara difé avèk Françoise Guimbert. Hein. Mé, ah, tou lé dé i koz pou rakont in pé zistoir lontan. Ouais. Tout sa la. Mé mi kroi, mésyé Sangara difé, li vien de Maurice, sa, non ? Li vien de Maurice, li. Li la fini apèl amoin, lé promié kou moin la pas dan Kanal Austral. Ouais. É la di amoin, in zour, li va apèl amoin, mé na lontan, promié foi, na konbien d'tan ? 3 an, moin. Ouais, ouais. Mon promié pasaz. Li la fé apèl amoin, li di amoin, in zour, kan li vien La Rényon, ah ouais, ouais, in kou. Voi amoin in kou. Bin, in zour, kan li vien, ma ni oir ali in kou. É bon, alor, OK, alor. An tou ka, lé gayar, li. In ti pé d'luil, ou razout ? Bin, mi razout o fur é a mezir, mi fé in pé sèk. Ah bon ? Si la bezoin, ou lès pa i... Eh, sé konm in ti soté krevèt, in ? Bin oui. La, pou linstan, in ti soté krevèt. Ah, voilà. Eh, la, konmsa, la min dan la posh tout, in ? Ah, nou lé cool, nou, aswar la. Hein, aswar, nou fé kui pa, nou rogard, nou koup pa rien. É fé kui, alor, hein ? Mé toi, de lot koté, la limièr lé méyèr par isi, hein ? Bin. Ah bon ? É, ah, ou la razout ankor zoignon lot koté, alor ? Bin. Ki la min dan posh, sé ni. Pran sa pou toi. Gard sa avèk toi. Ah, moin la, moin. Ah, pran sa pou toi, gard sa avèk toi. In souvenir. Tir la min dan posh la. Ah, donk tir la min dan posh la. Eh, donk fé la dan paké la. Bon, la, bon. OK. Lé bon la, hein ? É sa sé koi ? Sa sé lay, zinzanm. Lay èk zinzanm. Voilà. Konm in kari krevèt mèm. Ah ouais, bon, fo mèt safran. Atann la, ouh. Ah, fo i atann alor. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. La, si ou lé présé, ou la fin ou koi ? La fin, moin la. La di aou atann. Hein ? Pran le tan. Lé bon, lé bon, lé bon. Pran le tan, aswar cool. Lé bon, mé lé cool la. Zinvité la mèm pankor arivé. Son zinvité, ou koné sé ki ? Hein. Gaby. Gaby. Mésyé son mari. Mésyé son binom. Kisa i gingn son komansman, kisa i fé ? Ah, sa gagné, la. Ah, sa gagné, la. La, nou sa oir la prèv aswar. Ouais. Non, koman pou lé zom ? Non, ouais, non, ouais. Lé bon. É la, ou sa razout tomat. Tomat, oui. Avèk in ti pé safran. Safran. Mé mi fé an dé parti parske, bin, in pé i manz pa tro lé zépis malbar. Ah bon, dakor, dakor. Non, mé apré mi mélanz. Non, mé mi fé pa, konm mi fé lé mélanz la. Mi mèt pa lé zépis kèlkepar. In landroi mi mèt zépis, in landroi mi mèt pa, ouais. Dakor. Rèspèk. Tout pa parèy, sa donn labitid. Alor, Céline, la, kosa ou sa fé, le mélanz ? La, mi fé le mélanz. Dakor. Sétadir, mi mèt sa. Mi mèt in ti pé d'épis, la mant, la. Voilà. Mi mèt in ti pé de mant. Mant avèk fèy kotomili. Voilà, mi mèt in ti pé d'oignon vèr. D'oignon vèr. Voilà. É apré, la, mi komans fé mé préparatif, mé anfin, mé mélanz d'épis, koi. Dakor. Bon, mi pran sa. É la, ou vé pa mont anou kosa i lé, in ? Non, mi mont pa. Non, non, mé dézolé, mé shakinn i fé son manièr, parske sa fé de la piblisité sinon. Ah. Voilà, mi mèt la. Hop. Pran in ti sashé. Alé shèrsh in ti sashé konmsa, sa se trouv dan tout lé grann sirfas. Donk, de tout fason, lé épis pou briani. Épis pou briani, voilà. Voilà. Mèt in ti pé. Mèt pa bokou, non, fo pa mèt in grann kantité, in, i sèrv a rien, in. Parèy la osi. Épis, néna in tou ti grin d'épis de masalé, voilà. Hop. Apré, parèy, dan tout lé grann sirfas, on en trouv. Si on se décarcasse pas trop. Donk, ma donn in bon indis, in, kan mèm, in. Ah ben oui. In, ou tourn sa, ou mélanz bien. Ou mélanz avèk out ri konmsa. Voilà, konmsa, tu vois l'odeur qui sort déjà. Maman, jèt in kou d'œil, le krevèt, i bril pa tro kan mèm. Ou remèt parèy, ou rajout in ti pé parèy la. Apré, au fur et à mesure, c'est au goût, hein. Voilà, on fait le mélange. Mésyé Malboro, i fé sa in not manièr vréman, in, pa konm banna. Non, li mèt pa ti poi osi, banna i mèt ti poi. Ah si, ou mèt ti poi osi, ou non ? Amen. Ah oui, ti poi, i fo mèt dé ti poi. Nou la oublié le ti poi, lé dan le konzèl. Atrap le ti poi. Ah oui. Nou la oublié le ti poi, non ? Non, non, mi mèt sa, mi mèt lé légim, mi mèt sa osi. Donk la, ou mélanz le brinzèl ke lé déza fri par morso avèk lé pomdetèr. Voilà. Déza, i san bon, Céline. É sa va kui avèk le bann zafèr. Ou di pa sa, li in pé sa, avèk le ri sho, i kui, li. La, ou antann mélanzé ? Ouais. Alor, ou mélanz oubien ou touy ? Mi touy, mi mélanz, mi fé tout, ouais. Ah, ou touy, va. An bon fransé, on dit on touille, an kréol, on dit on koi ? Ben, on touille même. I mélanz avèk in Z, avèk. Mélanz, oui. Mélanz bien, hein. Hein, ben. Donk, mé ou lé artizan la, rod in mini bétonièr pou sé fanm la. Ah ouais ? Ah bon ? Poukoi ? Ben, in ti bétonièr éléktrik, lé bon pou mélanzé, ben. Ah, lé pa parèy, hein, atansion. Ah, la, i sa pa parèy ? Ah non, lé pa parèy, hein. Mé sa, sé in briani a froi, sa, non ? Donk, parske... Non, lé sho, sa, atansion, hein. Lé sho, mé ou mélanz ali solman, ou kui pa tout an mèm tan, alor, hein ? Non, non, tout lé kui séparéman. Ouais, ou fé parèy lé nouvo shinoi, nouvèl zénérasion, i fé ri kantoné, alor ? Ah, mi koné pa, par kont. Sa, demann Malboro, Malboro i koné. Fo demann Malboro, fo demann Lai Kun. Hein. Mésyé Gaby, banna dékoiré konmsa, fé sanblan tourn dé kou dan marmit konmsa, rienk pou di konmsa la fé kékshoz ou koi ? Ah, sé sa mèm. Ou la vi ali ? Toultan li fé sanblan. Ben. Hein. Toultan li fé konmsa. Non, mi oi. Hein. Atansion, i bril, ma tourné. Ah, dakor alor, lé bon. Kan la mèt sa dedan la, sé kamaron té kosto. La, gard sa koman la fini pti, Esther. Hein, mi ral in ti kou tousa, hein. Voilà. Voilà. Ah, maintenant, on fait le mélange. Lé bien konmsa, hein. Omoin, lé sir k'ou rat pa le ri, le ri lé kui. Ah oui. N'est-ce pas, monsieur Malboro ? Ah oui, affirmatif. Affirmatif, hein. Ah oui. É la, ou rajout bann marmit dési pou shof in ti pé. Shof in ti pé, gard ali sho. Ouais, gard ali sho kan mèm. Bien manzé, hein ? Ah oui. Apré, ou rajout le sèl si ou vé, hein. É pi avèk in ti rougay a koté. Néna dé rougay, néna dé salad konkonm. I fé in rougay, i fé in... Néna machin, koman i apèl sa ? Ah non, moin laba, moin sé in vré Thaïlandais. Ah oui. Donk, fo pa mèt tro de sèl. Ah, moin, sé konmsa, moin, OK. Dakor, na domann ali talèr. Hein, si fo manzé tro salé, tro gra. Céline, li di nou mèt pa tro de sèl, parske na mésyé doktèr lé la. Oui, fo manzé zis sak i fo. Ben, mèt in bokal de sèl si la tab, sa ti pé razouté. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Voilà. Eh, banna i di nou manz salé, tro salé, tro gra, la, hein ? Mé doktèr la, na domann ali si lé vré. Demandé. Hein ? Ou koné Patrick, ou ? Ben, mi koné Patrick, moin. Ben, Patrick lé doktèr. Oui. Li sogn domoun. Oui, té, li sogn domoun, konm ou di. Non, non, ou koné, sa sé Malboro, di amoin sa, hein. Malboro ke nou voi dèrièr laba, la, hein. Ah bon ? Di amoin, isi, i soign pa domoun. Hein, i sogn domoun. I sogn. Ouais. Ah, ben, lé gayar, si aswar nou néna doktèr lé la. Ah, moin, mi fé sogn amoin souvan. Ah ouais ? Ben, eh, la profit osi, doktèr lé la. Parl ali in kou d'gout, la. Ah, pétèt li néna in romèd. Ou kroi ? Domann ali. Ah, ou kroi, ou ? Pétèt li néna in ti romèd. Mé bon. Eh, mi domann in ot zafèr, moin, la. Kosa ou domann ali ? Ah, in éspès kozman kouyon, koi. Mé poukosa té a osi, la ? Oui, parske isi, la, hein, banna i pran nou pou ninport koi. Mi ésplik aou. Kisa banna ? Bann domoun an déor, koi. Ah. Ba, i di konmsa, isi, nou manz tro gra, tro salé. É dan nout manzé la, la poin sak i fodré pou ke nou lé an bone santé. Bin, lé vré, manzé kréol, lé vré, lé gra. Mi koné pa si le doktèr ke nou resoi isi, Patrick, lé vré, nou manz bonpé de sik. Patrick i apèl ali. Demann ali. Bin, pétèt ke li lé pa nitrisionis, in, mé mi koné pa, demann ali pétèt, non ? Demann touzour. Lé bon, alor, in ? Bonsoir, Patrick. Bonsoir. Ou lé bien ? Sa va, mèrsi. Ou lé gran boug, koi. Ay, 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 ma bès in pé. Eh, alor, le doktèr dan lam, alor. Le doktèr. Eh, sé, a mon avi, la dezièm foi ke nou resoi in doktèr isi. Ah, bin, sé trè bien. Sé trè bien. Eh, alor, sé vré ke sé dernié tan, néna in polémik ki trèn in ti pé partou sur lé télévizion, dan la près é tousa, dizan ke le kréol, i manz tro salé, tro gra, é ke sa nouritir lé pa adapté a son izièn de vi. Par égzanp, le sèl, par égzanp, ou normalman shak pèrsone devra konsomé an moiyèn 7 gram de sèl par zour, le kréol, li, li konsom 15 gram de sèl par zour. Sa, sé in moiyèn a pé pré. Parèy. Mé kosa ou di de tousa, ou ? Parèy, de tout fason. Ou ki soi tout demoun tou lé zour. Sé vré k'i mèt in pé tro de sèl défoi. Ouais. Bon, mé i fo kan mèm rekonèt ke défoi, manz tro pétèt de sharkitri é de shoz in pé tro de boudin, ouais, tro de graton, sa fé in pé gra, sa. Sa fé in pé gra. Voilà. Ouais. I fo savoir manzé avèk modérasion. Ouais. Dakor ? Ah ouais. É an mèm tan, kan i fé la kuizine, pa mèt tro de luil. Ouais. Mèt zis in ti kuiyèr. In kuiyèr par pèrsone é par zour. Sa sifi pou tout le moun. In kuiyèr, alor, in ? Voilà. Ah ouais. Donk, sifi. Épi la kuizine kréol lé kan mèm in mélanz avèk tout sort de shoz dedan. Néna sak i fo, néna dé protéine, néna de ri, néna dé séréal, néna tout sak i fo. Fo fé in mélanz. Épi lé brèd, fo profité, fo manzé. Isi, néna dé brèd, fo manzé. Dakor. Sa, sé lé bone shoz. I fo varié toultan son alimantasion. Dakor, alor. Fo pa manzé toultan la mèm shoz. Pa toultan rougay sosis. Ah, bin oui, dakor. Fo shanz in pé. Ah ouais. É èske sé vré se dikton shinoi, mi di sa parske Malboro lé a koté moin la, in, ki di ke, an zénéral, in, i fo manzé a 70 % de sa fin. Sétadir k'i fo zamé manzé ziska èt rasasié. I fo zamé avoir le vant plin. Fo zamé avoir le vant plin. Fo touzour lès in ti plas. Fo touzour in ti plas, in. Fo zamé lès manzé vant plin, parske apré, sa donn dé refli, sa remont. Zamé lès in ti plas pou le gato okazionèl, soi pou le gato, soi pou in ti shoz ki mank apré. Ouais, mé pou la santé, vo mié lès in ti plas. Pou la santé, fo pa manzé touzour a sa fin. Fo touzour lès in ti plas. Mé lé difisil, ah, lé touzour difisil, sirtou isi, kan néna in briani konmsa. Briani de Céline. In ? Ouais, ouais, lé difisil, in ? Ah oui, trè difisil. Ouais, ouais, ouais. Mé kosa nou risk an manzan in pé tro salé, in pé tro gra konmsa ? In pé tro salé, ou risk d'avoir in pé tro de tansion. Tansion. La tansion va monté. Ouais, ouais. In pé tro gra, lé zartèr va avoir de latérosklérozé, sétadir lé zartèr va dirsir. Dakor. É va provoké pétèt apré in AVC, dakor, dé infarktis. Ah ouais. Voilà. Mais est-ce que La Réunion est un pays propice aux AVC ? Est-ce que notre moyenne régionale est supérieure à la moyenne nationale en matière d'AVC ? En matière d'AVC, je pense que c'est pareil. Mais en matière de diabète, on est beaucoup plus haut. Ouais, ouais. Ouais. Donc le diabète, c'était une source d'AVC. Ah, d'accord. Parce que le diabète aussi fait que les artères sont plus abîmées. D'accord. Ça abîme les reins, ça abîme les yeux, ça abîme tout. Le diabète, La Réunion, il y a quand même 30 %. 30 % ? De la population qui est diabétique. C'est beaucoup, c'est nombreux, ça. C'est énorme. Ouais, ouais. Est-ce que le diabète est une maladie héréditaire ? Non. Non, pas du tout. Non. C'est juste une hygiène de vie. C'est juste une hygiène de vie. Une hygiène de vie, alors, hein ? Voilà. Donc, ce qui veut dire que faut manger moins gras et moins sucré. Moins sucré. Parce que donc, nou manz bonpé de sèl, mé nou manz osi bonpé de sik, alor. Exactement. Normal, nou plant la kann isi. Oui, mais c'est pas que la canne. Quand on voit tout ce que les jeunes, tout ce que les enfants, ils mangent et ils boivent, ouais, ça fait beaucoup trop. Tous les boissons sucrées qu'on donne, tous les petits chips, tous les affaires qu'on donne aux enfants à manger tous les jours, c'est trop. Ouais, ouais. Les enfants n'ont pas besoin de ça. Donc, c'est carrément une nouvelle culture qu'il faudrait installer pour que nous Il faudrait revenir à une culture un peu, j'allais dire, éviter les excès et revenir à quelque chose de basique en mangeant beaucoup de légumes. La Réunion, on a beaucoup de légumes à manger, il faut manger des légumes. D'accord, alors. Il faut revenir à quelque chose de basique, plus simple, cuisine plus simple, remanger créole. Et pas aller manger tous les jours un McDo, un Quick. Pardon. Ça, on l'a dit, McDo et Quick. Ça, on mettra pas ça. Ça, on mettra pas. Eh, mais ce que vous dites là, est-ce que vraiment, dans la réalité de la vie de tous les jours du Réunionnais ici, il est possible ? Bien sûr. C'est possible. Bien sûr. Ouais, ouais. Donc, il faut seulement un petit effort à faire. Il faut manger les fruits et les légumes de saison. Voilà, ok, voilà. Faut pas penser à manger des choses qui existent pas quand c'est pas le moment. D'accord. Voilà. Donc, c'était le message de la soirée. C'est le message de la soirée. Bonsoir à tous. Lé bon, la. Ben, nou retrouv in instan, alor, pou manzé. Merci. Bon appétit. Hein, pas trop gras, pas trop sucré, pas trop salé, Céline, pas trop gras, non, non, et pas trop salé, et pas trop sucré. Non, non, ma la vi mèt de luil, la pa mèt bonpé, hein. Oui, oui. Bon. Ouais, ouais, li di oui mèm, li. Voilà. Ben, mé kisa lé pli kréol ke Céline ? Ah, na poin. Na poin. Ok, Céline, nou artrouv in instan pou manzé, alor. Pou manzé, ouais. Lé bon. Eh ben, sa, sé koi, sa ? Salad zoignon vèr, salad krokodil, épi apré, salad de koi ? Sos sitron. Sos sitron. Sos sitron. Mé krokodil, ma di salad krokodil, ou pé dir amoin rien, parske ou koné salad krokodil, ou ? Ou koné pa, ou ? Ben si, salad krokodil. Ben non, moin, mi koné margoz. É la, Céline la fé kat salad. Mé margoz, sé krokodil. Ah bon ? Ou la pa vi dosi margoz, la po, koman i lé ? La manièr i lé. Ah. Lé parèy in krokodil, in kaiman, koi. Céline i èm fé ke manzé sa. Hein. La fé kat salad. Kat salad. Dé la vèrsé, la fé kat. Mé na bonpé piman dedan, ou di ? Néna in mésyé i poiv, hein, parske Céline i èm bien piman, Céline i èm piman ? Ah oui, ah oui. Hein ? Mé èske le piman lé bon pou la santé ? Ah non, mi sava doktèr, moin. Ah, mi sava doktèr, moin. Voilà, voilà. Le piman, koman i lé ? Le piman, sé de la vitamine C. É donk, à consommer avec ou sans modération. É sé trè bien pou la santé. Mé solman sa, tro de piman, sa, hein ? Donk, à consommer normalement. Avec modération. Avec modération, alors. Avec modération, mais c'est quand même de la vitamine C. D'accord. Voilà. Donc, il faut consommer un petit peu aussi, alors. Donc, on peut consommer un peu. Un peu, c'est bien. Et puis, des caris sans piment, ça, des fois, il y a point de goût, ils mangent pas. Ouais, ouais. Lé bon, alor. Doktèr, doktèr. Kosa i di ? Ou di piman lé bon, mé piman sèk. Ah ben, i bril ankor plis lèstoma. Mé lé pa bon pou la santé. Piman sèk, pa bon. Sa dépan la kantité, tout est dans la modération. Oui, voilà. Ouais, tout est dans la modération, ok. Ah, moin, mi préfèr évit manzé. Alor, ou yèm pa manzé malbar ? Non, pa tout. Mé in pé, pa tout. In pé, pa tout ? Oui. Mi yèm malbar, mé malbar, oui, hein. Mi yèm plito lé malbar, le garson. Li yèm malbar garson, mé briani, li manz pa. Ah, mé imazine ke domin, ou trouv in garson malbar, i plé aou bien. Mé moin té déza avèk èl. É té manz briani, li ? Mi koné pa, moin. Akoz ? Fo domann sa sèr la, sa sèr la. Ah, sa sèr la. Alor, dakor. Li la pa fé briani pou konté avèk li ? Non, zamé fé sa. Zamé fé sa pou ou ? Non, ke kok masalé. Ah, ben, ou lé avèk in malbar, kosa ou vé li manz, manz kok masalé ? Oui, mé sa, mi manz, moin, mé pa briani la. Dakor. Ah. Ou yèm pa le gou ? Non, non. Koi, sé in gou malbar ? Hein ? Eh, lontan, bann boug malbar té mèt lésans Popeye la. Ou la koni sa, ou ? Non, Bien-Être. Ah, Bien-Être, alor. Oui, Bien-Être. Té san bon, Bien-Être ? Oui. Mé Popeye té san pa bon ? Non. Ah bon ? Lé désou. Ah ouais. Eh, é la, ou sa manz koi, la, zordi, la, soir, la ? Ben la, mi sa manz mon ri blan akonpagné de sos piman avèk sos kamaron, sé tou. Ah bon ? Donk, la prépar in ti zafèr pou ou su le koté, alor ? Oui, ma bèl-sèr i pans amoin touzour. Ah, oui. Oui, mé bon, nou la oubli mèt in ti pé de ri o fé. Oui, mé sé pa grav. Nou la oubli mèt de ri o fé pou li. Ben, la pa di anou, Céline la oublié, li. La oublié ? Ah oui, oui, parske té pou boir son ti kou d'sèk la. Ah, Céline i boir pa in ti kou d'sèk, li, kèl ti kou d'sèk pou boir son ti kou d'sèk ? Ah, sé ou, ah, non, regard si le ri lé kui, dakor ? Bon, hein, gard si le ri lé kui, alor, hein. Mé bon. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.